Buenes, güei tamos otru día más equí na casería. Esti hachu que tengo aquí nun ye pa cortar la cabeza a naide. Hoi vamos a aprender a cortar lleña. Bueno, lo primero qu'hai que facer pa cortar lleña ye tar cómodu, tener la espalda recta y el hachu firme. Y mirái p'aquí, hai que tar a favor de la veta. Entós agora preparáivos que vamos a cortar un poco. Y estos tacos, la cuenta pa la seronda. Mira cómo quedó la madera, la cuentina p'atizar la cocina ahora pol inviernu. Bueno, y con esto, güei, déxovos y yá nos vemos la semana que vien. Yo sigo aquí picando lleña.